bro. Oh, oke, strike bro, mantap. Oke bro, hari ini kita trip mancing. Oke, saya di tempat orang tua ini. Saya mau ngajak orang tua mancing, ayah saya bro. Kita ke Sungai Arut. Oke, mantap. Kau kelandalai. Ini subscribe nih. Oke. Bro, mantap ini bro, di casting bro. Mantul, nggak bawa casting bro, mancing dasaran. Oke, airnya kurang bagus bro, airnya keruh ini, airnya keruh, jadi kurang ikannya. Biasanya di sini banyak bro, dapat ikan. Ayah saya mancing, cuman ini enggak ada nih.
sepi. Oke, kita coba aja dulu di sini ya. Oke, di sini udah trip kita ya. Bentar. Stop bro. Strik bro. Masau, ikan masau bro. Alhamdulillah. Box dulu.